Hdyž takle do žurle hladam, to widźu, zo je poprawom jedyn mudriši hač swój susod. To trjechi. A to chcemy z pomocu małeho kwisa zwěsćić. Nadźijomnje maće wotmołwu na tute haj lóštne prašenja. Tu su naše pomocnicy Jakub, Jurij a Honza. Pójće, prošu. Witajće, hólcy. Tuž, chcemy hnydom z prěnim prašenjom započinac, ja myslu. A to je to prašenje, kak so nam wšěm serbska Hanka lubi? A? To je poprawom chětro jenowe prašenje na spočatku, ne? Also, mi lubi so serbska Hanka najlěpje naslěkana. Njerěka to přeslěkana? Ně, ně, ně. Zeslěkana. Haj. A ja tak prawje njewěm, ja sej myslu, w publikumje budźe zawěsće něchtó trošku mudriši hač wy, abo? Wuslěkana. Wuslěkana je wězo prawa wotmołwa. Jara derje. Nadźijomnje maće nětko lěpše wotmołwy za přichodne prašenje, wy stare swinje, wy. Haj. Wudospołńće linku. Ja sym najrjeńši serbski a. A, nětko sej myslu, znaju definitiwnje korektnu wotmołwu. To je mjenujcy hymna našeje strony KHDU SPR ŚWPPH KKŽD. Ja sym najrjeńši serbski zapósłanc Křesćanskej demokratiskej unije sławnych Přeršowych po puću Andrickeho kročacych křesćanskich demokratow. Haj, ja sej njejsym tak prawje wěsty, ale ja bych prajił, wot Złóžkow sem so to tak prawje njehodźi. Haj, mjenujcy sym ja měnjenja, zo sym to hižo na kemšach słyšał, a to dźe: Ja sym najrjeńši serbski farar w našim biskopstwje. O, hólcy, to boli. Prajimy, něchtó w brigadźe boli, abo što? To ani wot teksta, ani wot melodije njepasuje. Mann, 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 ty. Prošu, nětko ty. Ja sym najrjeńši serbski Dawid, sedźo na cyše, na cyše. Nětko je jowle měr. Njewěm, što jow k placanu dawa. Haj, ja bych rjekła, tři jara kreatiwne wotmołwy, ale ja sej myslu, tu znaje snano něchtó wotmołwu prawu. Cowboy? Nas. Najrjeńši serbski cowboy. Cyle prawje. O, skónčnje. Najrjeńši serbski cowboy, prěni na swěće. Jara. Tuž přińdźemy k poslednim prašenju. A ja sej nadźijam, to so nětko wšitko radźi. Slubiće wy mi to? Posledna šansa. Haj, posledna šansa. Tak, što činja holcy a hólcy serbskeje murje? Ha, na te prašenje sym čakał. Ja mam mjenujcy jara dobre styki do serbskeje murje. A tuž wěm, zo wuhotuje tuta mjeztym hižo legendarne serbske spěwne wječorki po wšej Łužicy. Haj, maš prawje, ale njezetkaja so te rady na bjesadu a pija rady piwo? To je mi tež znate. Haj, ludźo, prawje dźe maće, ale poskajće. Mój sobuwobydler je čłon serbskeje murje. A apropos murje, tute su w našim bydlenju tak ćeńke, zo móžu kóžde jednotliwe słowo wot njeho zrozumić. A tak móžu tež na tute prašenje korektnje wotmołwić. Holca a hólcy serbskeje murje dźěła hižo lěta dołho, haj, dźeń a nóc na nowej serbskej aplikaciji QuizSerb. QuizSerb? To dyrbiće mi jónu rozkłasć. To je tuta nowa serbska app, QuizSerb. Što? Prajimy, ty ta sy wyši zady mysłačka žiwy. Mjeztym hraje hižo cyły serbski lud nowu aplikaciju QuizSerb. Haj, samo w Chrósćicach na treningu koparow so radšo QuizSerb hraje hač wšitko tamne. Hladajće tola. Okay? Haj, haj. Ja žno nětko hižo wěm, što ma tón jedyn abo tamny w přestawce předwidźane, ja sej myslu. Haj, kwizduel bě wčera, Cerbera je wot dźensnišeho jenož hišće KwizCerb. Katka a ja damoj wam nětko 20 mjeńšinow časa sej app dele sćahnyć a so jónu wuspytać hižo. Wej, wej. Wjele wjesela! Ně, wuspěšne wotmołwy. A rjanu přestawku. Rjanu přestawku.